live! Long live, long live! JK long live! Long live, long live! APHLC long live! Long live, long live! APHLC long live! No autonomous state! Long live! No autonomous state! Long live! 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 APHLC! Long live! J I Kathar, pi-ai nangma. Akehai. Akehai. Live! APHLC long live! APHLC long live! J I Kathar long live! Sixth Schedule long live! Long live tribal unity! Tribal unity long live! Long live, long live! Tribal unity long live! Long live, long live, long live! APHLC long live! Long live, long live! J I Kathar long live! Long live, long live! J I Kathar long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! Sixth Schedule long! Tangte re-election padoponji pu aputhak nangle non ta pini pon tha sa. Lake High Court le kehai lote hedi, re-election ke dovekpo. Anke High Court abang ke haiji pu alam abang ke itum puthit un. Athema hala article, Constitution along Article 243M pu along do, pen ZC pu along ta do, lake la panchayat a-law pen ke hedi, Sixth Schedule a-area ke thangta kam klem un-e pusi hadak ketok do. Ante chuke hala State Election Commission ke lake panchayat a-law pensi keselam ke lake. Part 9 pen Article 243K pensi keselam ke halake panchayat aphan. Hala atumsi election papedo akam papeklem ke di, lasi non kedamtang la council election ke lake Assamese atum kipu oboidho nirbachon lo lake. Lake aron ri pen kapedo a-election. Lasi aron ri pen pulote India em parliament le election do sita ha Pakistan a-law pen election pedorong pulote lake chokchelo ke di lake. Jongsi sita mesenji mene, kehai ta haiji mene, sita hala abang ke Pakistan a-law pen pulote lake jongsi sita lake aron ri a-election lo. Lapusi non ta puson thakthaksi panchayat rongso atum election kepedoji aphansi non ke council pu-an akethe alongsi kapedo thut. Anke latum ke ajakong ave putang-et ke hedi lake itum chini lorlo lake, case ke ilitum haivekpo lake. Anke re-election ke dovek. Non alangli sitame pini APHLC rat chari asong alongsi chepokdunlo lasi alangli koso asong me nong kevang lone lasi alangliphan neli chingki chethan ponji lapen alangli APHLC rat chari asong along alangli ko-an ning kachethe do abangsi alangli pini APHLC rat chari asong along kevanglo. Lapen alangli aphrang keklemdun kopi rat chari asong alongsi keklemdunlo, lasi neli alangliphan arju ponji, aphrangsi nangli men chethan ikji ma kehai? Oh, neli men Sundor Terang. Sundor Terang. Tangte nangli pini APHLC along chepoklo, nangli kopi asong mesi pini kevanglo? Neli CPIML asongsi non kedamtang an ne klemdunbomlo. Tangte nangli CPIML asong rat chari asong along nangli pini arpu dodun ma? Neli non kedamtang an district committee member, dak Bokajan district committee alongsi cherapdunbom. Lapen dak Deopani constituency along ta area committee along ta member lo. Tangte nangli CPIML along klemdunbom pen nangli kopi ning kachethe athai keve lapen nangli kopi ning kedokdetsi nangli pini APHLC rat chari asong along nangli pini kevanglo? Ason kaprek ke thang akhende athai ke ave he sita neli kematha abangke non apor abangke APHLC asong anvelo Karbi akhei aphan kopine, kekni, Karbi akhei mate inglong aso aphan kopine, ali kedo aphan kaningje asong do pusite. ASDC asong do, CPIML asong do, sita lahai asong aphan neli son ning chithithe abangke, lahai asong ke aputhot nangchingtang thuthelo pusi non an abangke neli ta mathadetlo. Neli methang klemdunvek CPIML asong heta ingtang thekthelo pusi neli ning arlo matha. Tangte nanglitum pini CPIML pen kevang kachepokdun nanglitum pini bang ko-an aphai doji CPIML pen bang? Oh, bang pho throk do, sita nelitum adim bang kaprek kaprek adim pensi kevang do. Lasi district committee pen neli anla. Tangte akhai nangli methang jongjung pen kemathadam APHLC rat chari asong komantusi Karbi Anglong along nangchari unji, nangli methang jongjung kematha pen? Labang ke ilitum cheroktok pen rong kit, arat atum aphan ilitum non an than dam pari dam nangpo, lapen ke dak grassroot kedo, keklem dam, keklem abangphu atum an tame chepaduk pen. Rong arong tin lapen adon tin arat atum aphan sitame ilitum chun an chethan dam pensi ilitum pachiroktok pen laso Sixth Schedule alam, ajakong alam, la an than dam thek pulote ilitum rong asor aphan ipeng vet selam unji, lapen la an lote ilitum kevangji MAC kilik ahut sitame pen konon nang het nangleji MP election ahut ta ilitum si kehaiji angring do. Dak Deopani constituency pen ke. Tangte kedamtang ahut Anthony Bongrung si ladak lakha 24 Deopani constituency along pen ke chepatedunlo, lasi halaso bangso kachepatedun ahut ladak ko-an pen ko-an bak a-vote si longdunlo nangli, ini chiniji ma? Oh, labang ining ave neli. Oh, labang than thekthe. Sitame nangli methang kamatha dam ateng pulo tangte non nangkeleji MP election ahut ke ladak Deopani constituency along abang ke APHLC rat chari asong si haidetji angring lapuson the tan do ma nangli ahin pen kamatha dam ateng? Ahokpet alam abang ke non nelitum abang ladak constituency adang pen alam abang ningje dam un-e athe ladak abang ke ilitum Karbi atum abang aphai jumhek mati di. Lasi non ladak non nanglitum kevanglo, la nelitum non dak chetong adim lake Arleng Karbi atum kedo area lo. Lasi entire Deopani pensi 6000 ansi Karbi dochot mati di. Lasi dak ta Karbi kedo adim an ke non kedamtang adim along ta Bongrung sangho si lead lo. Tangte ladak Deopani constituency along pen ke nangli sitame CPM arong pen ke inutlo, lasi non kevangjilang arni CPM ar pen APHLC rat chari asong along lapuson kachepokdunji abangphu amuluk doji nangnak angring nangli theklong ma? Nelitum ladak Deopani constituency along abang ke non nelitum CPIML atum ke area committee pu mati di. Laso area committee a secretary pen chenglok pen penang an nelitum klem rapret atum pen ta nelitum chingki bomlo, alanglitum pini ason abang nangchetongdun tong thekthedetlo he. Seta apor kaprek ahut ke alanglitum ta vangpo. Chorolo alangliphan. Pini jasemet pet labangso mass joining program mate rat ameipi kapaman pon along dun meiphu akhai Sir Rajesh Tisso do, lasi alangliphan sita, alangli sitame kedamtang MAC election ahut ke Nilip constituency along pen APHLC rat chari asong along pen alangli sitame kachepatedun abangphu lo. Lasi alangliphan, alanglitum along along mass joining program mate rat ameipi kapaman along sitame alanglitum sitame dunlo. Lasi labangso alanglitum kedun pen, ketheklong pen, non kevangji MP election ahut APHLC rat chari asong atum kehaiji ko-an angringthe, laso aputhak si neli alangliphan chingki chethan ponji. Aphrangsi nanglitum ke along along mass joining program mate rat ameipi nanglitum dunlo, lasi kevangjilang MP election ahut APHLC rat chari asong atum kehaiji ko-an angringthe? Chorolo, pini ladak Deopani a constituency a committee pen dak mass joining lapen ke Sixth Schedule awareness kepado amei along. Pini jasemet Deopani constituency committee pen pathirpi ponsi dak Congress lapen BJP atum nangchepok-onlo. Lasi non kevangji MP election abang ke muneng isi lo, 2024. Lasi nelitum APHLC Central Committee pen Karbi Anglong 26 a constituency do. La 26 a constituency pen neli along tin sitame nelitum damlo. Lapen mei meeting, lapen mass joining program chimit me pinsi nelitum klem ponbomlo. Lasi isi kemanghu meme abang ke lahelo. Karbi Anglong Autonomous Council election kedamtang Congress ta remdetlo, lapen ASDC ta remdetlo, kerem ke nelitum APHLC atum ta remlo. Voiphit sita Karbi Anglong arat atum la kethom a party angbong pen remdet pu sita APHLC a party along arnivang si asuri asuri si APHLC a party along nangchepok-onlo. Laso ateng pulote kevangjilang MP election abang ke nelitum APHLC pen lake haiponvekpo abangsi nelitum nechethedam lapen non along along meeting kedam anta lake nelitum thekponlongbomlo. Lasi non Karbi Anglong arat, Congress along dotang kedobom atum, BJP along kedobom Karbi lapen Inglong aso atum, ASDC ke avedet pulo, lake asap do-an aka ASDC along keklem abang atum sita vangra, khei aphan lapen longri aphan kamatha pen APHLC along vangra, klemrap penang ilitum khei akesung lapen longri akesung abang chepajok nang. Lapen non neli Karbi Anglong Autonomous Council kachari Team Karbi Anglong non akeja CEM Tuliram Ronghang aphan kipu kangtung do dei. Si Karbi Anglong CEM Tuliram Ronghang abangke Karbi Anglong arat aphan mate Karbi Anglong a-council abangke chari thekthelo dei, chari thekthelo. Lasi alang labangso a-CEM arpu abang che-obumut dei, che-obumut pusi neli puji. Kopima pulote non sakuri keklem atum aphan dormaha pi thekthe. Lapen hala contract keklem atum aphan contract a-bill pi thekthe. La-anchot ta kalilang, hala APHLC mate netum ha 24 plus klembom ahut paragraph 2 lapen sub paragraph 7 council a-rules lapen act kasemarji aphan Guwahati High Court pen order pidet ta lang, chiklo throk court pen order pilo. Chiklo throk adim abang non ke ningkan throk kechokpo. Hala anta pini arni anta komane Bihari aphan voter list amen epak ta ingthan thekthelang. Komane Bongali aphan longle apatta isi ta ingthan pet thekthelang. Lasi lapen la-anchot ta kalilang. Hala keche kebi akhei atum aphan, Bihari Bongali atum aphan arnivang sakuri kipi ingtontelang. Alang chipulo, netum ta khei aphan chinghon, longri aphan chinghon. Tangte pini alang Karbi akhei aphan kachinghon lapen longri aphan kachinghon angthek kopilo keklang. Alang pini arni ta hala give and take policy Meghalaya along labangso alam abang alang lamthe si anghu chingpupilang. Lapen non anta alang Karbi Anglong arat aphan akeme atovar kejaponji kali, kapisung atovar roksi keklem. Alang pini arni alang rat along chikubir melo, ne klemthe khedet pusi Karbi Anglong arat atum duk arelo, ne kethekthe pusi hala bang akhei aphan longle ta pinang arelo pu. Kethekthe pulo pusi punangkokpo. Hala paragraph 27 ateng pen alang rules semar thekthedet ke. Lahenlo alam abangke. Lasi Karbi Anglong arat do-an tame non kevangji MP election abang itum kachepahai-etji aphansi ne kadokave aphan ta chuphan. Mate Karbi Anglong a-council abangke chari thekthelo dei, chari thekthelo. Lasi alang labangso a-CEM arpu abang che-obumut dei, che-obumut pusi neli puji. Kopima pulote non sakuri keklem atum aphan dormaha pi thekthe. Lapen hala contract keklem atum aphan contract a-bill pi thekthe. La-anchot ta kalilang, hala APHLC mate netum ha 24 plus klembom ahut paragraph 2 lapen sub paragraph 7 council a-rules lapen act kasemarji aphan Guwahati High Court pen order pidet ta lang, chiklo throk court pen order pilo. Chiklo throk adim abang non ke ningkan throk kechokpo. Hala anta pini arni anta komane Bihari aphan voter list amen epak ta ingthan thekthelang. Komane Bongali aphan longle apatta isi ta ingthan pet thekthelang. Lasi lapen la-anchot ta kalilang. Hala keche kebi akhei atum aphan, Bihari Bongali atum aphan arnivang sakuri kipi ingtontelang. Alang chipulo, netum ta khei aphan chinghon, longri aphan chinghon. Tangte pini alang Karbi akhei aphan kachinghon lapen longri aphan kachinghon angthek kopilo keklang. Alang pini arni ta hala give and take policy Meghalaya along labangso alam abang alang lamthe si anghu chingpupilang. Lapen non anta alang Karbi Anglong arat aphan akeme atovar kejaponji kali, kapisung atovar roksi keklem. Alang pini arni alang rat along chikubir melo, ne klemthe khedet pusi Karbi Anglong arat atum duk arelo, ne kethekthe pusi hala bang akhei aphan longle ta pinang arelo pu. Kethekthe pulo pusi punangkokpo. Hala paragraph 27 ateng pen alang rules semar thekthedet ke. Lahenlo alam abangke. Lasi Karbi Anglong arat do-an tame non kevangji MP election abang itum kachepahai-etji aphansi ne kadokave aphan ta choningri. Tangte nangli kedamtang MAC election ahut ke nangli Deopani constituency pensi, oh no, sorry, diya tha, Nilip constituency pensi nangli chepatenlo, halaso ahut nangli ko-an a-vote pensi nangli keremdunlo? Haladak ke kedamtang council election neli chepatedunlo. Labangso council election kachepatedun along ke neli along independent pen nangkethurdun loksi banghini do. Lapen ke labangso election ahut, halaso election ahut jasemet Nilip arat aphan ne kachoro kangtung abang lahelo. Mane khei aphan longri aphan kamatha pensi ongdung a-vote nephan nangpilo. Neli pak 446 pensi neli remdun.